Ngo Uburundi bushaka gutera Urwanda canke n'Urwanda rugira rwitere. Iki ni ikinyoma cambaye ubusa. Haraciye igihe kinini humvikana amajwi ava mu Rwanda akwiragiza ibihuha ko Uburundi bwaba bufise umugambi wo gutera igihugu kibanyi c'u Rwanda, ku buryo inyanka Burundi zubahutse kuvuga ko babonye amakamyo Actros zijanye ibigwanisho ku rubibe ruhuza Uburundi n'u Rwanda kote Kirundo, nkuko womenga igisoda nta imodoka vy'irutura gifise kugira cimura ibikoresho. Ivyo ni ikinyoma cambaye ubusa kigamije gusa guhungabanya umutekano wo mu karere no kuyovya ivyiyumviro vy'abantu n'ukuri kubiriko birategurwa n'u Rwanda. Biratangaje kubona igihugu gifise inzego zikomeye ziperereza n'itumanako gishobora kwemera gukwiragiza amakuru adafise ishingiro, aho gushira imbere umubano mwiza n'ubucuti hagati y'ibihugu bibanyi. Iyo umuntu yiweje neza kahise ka vuba, biraboneka ko Uburundi bwama bushira imbere inzira y'amahoro, ibiganiro no kubahana nk'ibihugu vyigenga, nk'uko nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba narongoye umuryango w'ubumwe bwa Afrika yama yabishikirije. Imvugo ziwe zose zirangwa no gutsimbataza amahoro no kugwanya ubukene mu gwaruka rwo nkingi y'iterambere. Abarundi ubwabo baramaze imyaka itari mike baciye mu bihe bikomeye vy'intambara n'umutekano muke, barazi agaciro k'amahoro kandi ntibokwifuza gusubira inyuma. Nta nyungu igihugu c'u Burundi gifise mu gutera igihugu kibanyi, ahubwo inyungu nyamukuru ni ugukomeza umutekano w'akarere, ubudandaji n'imigenderanire myiza mu karere, maze umuryango CPGR ugarukana akanovera wamanye kuvuka ivuka. Ikindi gitangaje ni ukuntu hari abama bagerageza kwerekana Uburundi nk'igihugu gifise imigambi mibi, mu gihe abarundi bibonera ko intumbero y'ubutegetsi ari uguteza imbere igihugu. Indongozi zose zihamagariwe gukora zitiziganya, kwiteza imbere no kwijukira ibikorwa, maze bagahamagarirwa gusubira iyo bavuka, kuhubaka no gufasha bene gihugu mu migambi yabo yo kwiteza imbere mu ngo no mu miryango iwabo, kubaka ibikorwa shingiro, uburimyi, ubworozi, ubudandaji n'ibikorwa bijanye n'uburovyi, kworohereza abanyagihugu no gukomeza amahoro. Ivyo vyose ntibijana n'ivyumviro vy'intambara. Igihugu kiri mu rugamba rwo kwiteza imbere ntigishobora gushira inguvu mu guhungabanya abandi no kudasonera imbibe z'ibihugu bibanyi. Abakwiragiza ayo makuru bakwiye kumenya ko ikinyoma kidashobora gusubirira ukuri. Amahoro yubakwa biciye mu kwizera no mu biganiro, si mu guterana amajambo canke mu gukwiragiza iterabwoba. Abarundi benshi bamaze gutahura ayo mayeri y'umwasi yo kugerageza gutera, guca intege abari ku kivi no kuremeka intebe ishusha igihugu, kugiteza iceyi aho kukibungabunga, kuko atakindi gihugu uzoronka kikurutira igihugu cakwibarutse, kikakurera, kikakwigisha, kikugira icurubu. Nico gituma abarundi biyama biyamiriza, bagahaguruka bakavuga bati reka kubesha no gukwegera akarere mu ntureka zidafise ishingiro n'agaciro. Uburundi n'u Rwanda ni ibihugu bifitaniye kahise gakomeye nk'amahasa, nk'uko abategetsi b'u Rwanda bakunze kubivuga, dusangiye imiryango n'umuco, keraho twari dusangiye gupfa no gukira, kugezaho ihasa rimwe rishatse gukora nk'ivyo Gahini yakoreye mwene nyina Abeli. Aho gukomeza amajwi y'intambara, hari hakwiye gushigwa imbere amajwi y'ubuvukanyi, ubuvandimwe, ubukunzi no gutabarana, maze ugwaruka rushobore kuja hamwe gungurana ubumenyi no gufashanya kugwaniriza hamwe umwasi wabwo ari wo bukene. Abanyagihugu bo ku mpande zose ntibipfuza intambara, bipfuza kubaho batekanye, gukora no kurera neza abana babo. Icemezo nuko abanyagihugu b'u Rwanda badasiba gusaba ngo Uburundi bwugurura imipaka, aho gusaba indongozi zabo kubahiriza ivyo Uburundi busaba. Nico gituma abarundi benshi bavuga badakeka bati ibi bihuha ni ikinyoma cambaye ubusa. Ukuri kuratomora kandi amahoro niyo ntsinzi nyakuri y'ibihugu vyacu.